Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. My wisdom warriors, I'm going to kick it off like this. Large powers, Holy Messiah, my God, every deliverance, we plead the blood bought covenant, and we speak into the atmosphere. We command every diabolical powers to be under my feet by the power of the Holy Ghost. Father, you gave me power to tread upon scorpions, to tread upon serpents, to bind spirit, to cast out devils, to raise the dead. Spirit of the living God, shake the very foundation. But my God of exchange, my God, right at the square, affect every parish. Uri Baba Sandaya, Ronda Messiah. Hallelujah. Glory be to God. Rondo Bosoto. God, we bind every obeah power. We blood up every witch, every warlock, every wizard. We plead the blood, the God that answereth by fire. Burn, Holy Ghost, walk in the bedroom, walk into the living room. Let the voice of the kingdom of God shake the very foundation. Hallelujah. Four people, including a businessman, were left nursing serious gunshot or machete injuries sustained in a separate incident in Saint Andrew over the weekend. Some residents are now living in fear as one of the attacks appears to stem from a long-standing feud. Reports are that sometime Saturday night, gunmen posing as customers entered a food establishment along Parks Road in Saint Andrew and opened gunfire, hitting the joint owner of the entity while he was in the process of serving an order. My viewers and subscribers, unu see what is really taking place in our country. This is why we have to speak out against crime and violence. We have to. This is why I come here, you know, and always a fight against it. Yuh understand? Come on. Why? Yuh understand why unu always a do dat? Why? The crime and violence need to be stopped. We cannot kill off we brothers and sisters. Yuh get mi? Sometime mi know seh some people wi do people things and it get yuh angry, but we have to have self-control, yuh understand? Because we can't give life. So mi nuh feel like seh we fi tek it. Yuh get mi? That is not right. I wish dem speedy recovery. Right now, prayers haffi go up fi dem right now. Yuh understand? Because crime and violence, we against it. Crime and violence, we are against it. So, mi just want unu send up some prayers fi all these people that, yuh know, di one dem weh get di gunshot wound and di one dem weh get di machete chop. So, prayers up fi dem, and I wish dem a speedy recovery. Anyway, hear this. Heads of government of seven Caribbean nations, eight international partner countries, and personnel from the United Nations are to meet in Kingston, Jamaica today. My viewers and subscribers, unu see all this thing? United Nations haffi meet and di seven Caribbean all. Yuh see di Samoa Agreement weh Andrew Holness sign? Anything dem tell him seh him haffi do, all when him nuh waan do it, him haffi do it. Because him go tek up himself, pick up himself without fi we consent and go and sign Samoa Agreement on the Jamaican behalf, which we never agree with it. Yuh understand mi? Right. This is why now, yuh see, the heads of government of seven Caribbean nations, eight international partner countries and personnel. Yuh hear dat? Eight international partner countries. It include di bloody Samoa Agreement weh Andrew Holness run gone sign. That's why yuh see dem can run up inna Jamaica anytime dem feel like. Yes, and do as dem please. If dem seh to Jamaica, seh, "Jamaica, yuh haffi tek di whole a Haiti," him haffi do it. Him haffi do it. Yuh understand? And to mi, it nuh mek no sense. Remember, Haitian, dem nuh speak English. I think dem speak French. So why don't di French tek dem? It nuh mek no sense. It just like, oh my God. Anyway, let mi continue read dis. They are to discuss the state of affairs in Haiti and other matters critical to the stabilization of security in the nation. The meeting is being convened by the Caribbean Community, CARICOM, and follows engagements which have been underway with Haitian stakeholders. CARICOM Chair Dr. Irfaan Ali, who announced the meeting on Friday, noted that CARICOM remains in deep discussions with various stakeholders in Haiti. He said CARICOM had written to the head of state of key countries with which Haiti has engaged as partners, inviting them to meet with CARICOM heads. Among the countries expected to be represented at the meeting are the Bahamas, Barbados, Dominica, Grenada, Guyana, and Saint Vincent and the Grenadines. Meantime, Jamaica Prime Minister Andrew Holness has indicated that the meeting under Dr. Ali will seek to advance discussions on support for Haiti. Mr. Holness asserted Jamaica's urgent and deepening concern about the daily deterioration in Haiti's security circumstances and its implications, not only for the people of Haiti, but for the region as a whole. So my wisdom warriors, unu hear weh unu Prime Minister a seh now? Unu hear weh Andrew Holness a seh? So, to mi, it seems like, well, dem already seh dem a go bring in orphans. Yuh understand? Which, to mi, mi nuh feel seh dem fi do all a dat, because dem cyaan even control Jamaica. Dem have whole heap a homeless people, whole heap a orphans right now, weh even a get alleged a get sexual abuse right now. Yeah, I don't think dem need, mi nuh think dem need fi go deh so. Mi seh it already, mi seh dem need fi sit it out. Dem have too much things is happening in Jamaica weh dem need to deal with. Too much things is going on in Jamaica. Yuh understand? Yuh not even check out di orphan dem, di home dem weh di pickney dem live inna. Him not even check out fi see if dem deh pickney deh alright, much less him a talk bout orphans and bring. Listen, yuh see di moment, yuh see di moment dem bring in orphans, listen, di whole Haiti a go come. Di whole Haiti a go come, because, look, dem seh gangster tek over di whole a Haiti. Nobody nuh know if dem deh orphans deh a none a di gangster dem pickney. Dem nuh know dat. So mi nuh understand. Horry Strong come out and said how Jamaica is a strong advocate for Haiti. Den him go again and seh dem nuh have di funds fi tek in people. Den him go back again and seh yes, him a go tek in di orphans dem. How unu so nuff? Eh? How unu so nuff? Look how much things unu haffi deal wid. Look how much pickney a suffer inna Jamaica weh unu haffi deal wid. Why unu nuh tek dat on board? Eh? Unu love spread unu wings go other places when inna fi unu country a spoil. It nuh mek no sense. I think, Andrew Holness, I think yuh fi sit dis one out. But yuh cyaan sit it out. Yuh cannot sit it out. Because deh so dem a seh CARICOM heads and whatever. But di first part weh mi read, it said international stakeholders. And inna di last part, mi nuh see dem mention nothing about dat. Yuh understand mi? Mi nuh see dem mention nothing. Di only thing dem a seh, Bahamas, Barbados, Dominica, Grenada, Guyana, which dem already said. So who is di other international stakeholders dem? Weh dem deh? Who are they? Sometime unu jump up, yuh know. Jump up and always a bring in some things weh unu nuh supposed to bring in and a do some foolishness weh unu nuh supposed to do. Mi nuh understand why Andrew Holness, him a tek it upon himself fi go and a tek in orphans inna Jamaica when orphans inna Jamaica need care. Mek it mek sense. It nuh mek no sense. Yuh haffi tek care a yuh home before yuh go and tek care a abroad. It nuh mek no sense, man. I think yuh should sit dis one out. But yuh already agree. Yuh already agree. Yuh decide dat about Jamaican people. Is Jamaican people a nuh no advocate, yuh know. Mi a tell unu dat. Mi know seh Jamaican people is no advocate. A di MP dem alone and Andrew Holness a advocate and everything unu like talk about on di behalf of Jamaican people. Like unu siddung and ask wi no question. Yuh a gwaan like seh siddung wid wi and ask wi, can we do this, can we do that? Yuh nuh fi sign nothing pon no Jamaican behalf. A so yuh go sign some more agreement and mix wi up inna pure bangarang. You, Andrew Holness. It is unacceptable. Mi nuh know why. Yuh see how over deh rough. And yuh now a tek it up on yuhself. Fi wi soldier dem, fi wi police cyaan manage dem deh people deh, yuh know. A so yuh seh yuh a go tek up soldier and send dem over Haiti. That is your plan. Fi tek up, yuh know wah yuh a do, yuh know. Yuh know wah yuh a do. I wonder. I'm wondering, my wisdom warriors, if Andrew Holness a plan fi tek in di rebel dem from over Haiti fi come work fi him. A must that is the plan. Cause mi don't understand unu. Seriously, I really don't. This is ridiculous. Yuh see seh whole heap a war dem man deh, a warlord. Yuh see wah a gwaan over deh and nuh waan get unuself involved. Tell dem seh yuh nah tek nobody. Sorry, but yuh cannot help. It's too much. Jamaica have too much things. Unu gwaan like, unu always a paint a picture like Jamaica is stable and is in good condition, when yuh know it is not. Different from the tourism. Yuh understand? But other than that, like, too much things a happen. Mek it mek sense. But my viewers and subscribers, unu tell mi wah unu think, because maybe unu have a different opinion, yuh understand, from mine. So unu just storm up the comment section. Anyway, hear this. At this point, we have agreed to take a number of people legitimately, namely the orphans in an orphanage that was isolated and challenged, and the Mustard Seed community is taking them. We have agreed, and the logistics of that being worked out. We have been requested by the World Bank to take their staff here, amount 53. We are working out the process to get that done. So what we can do through legitimate means, we're doing. We still have to maintain control of our borders because we cannot afford a flood of refugees. But I said we'll look at what we do, and we look at that and review it on a literally daily basis. My wisdom warriors, unu hear weh Horace Chang seh? Yuh hear, a week ago, yuh know, Horace Chang did tell wi seh him nah tek nobody, cause him nah no funds, blah, blah, blah. Now, the World Bank request him not only fi tek orphans, but fi tek di staff too. Unu hear, go back, go listen good if unu nuh hear weh Horace Chang just seh. Horace Chang seh di World Bank request fi dem tek his staff dem too. Hey, hey. Mi nuh know who yuh, might as well yuh tek everybody from Haiti. Cause mi nuh know weh yuh seh yuh a do seh. Yuh see, when mi realize, my viewers and subscribers, a World Bank a run Jamaica, yuh know. Because if yuh come out other day, yuh come out a bold, big and bold, yuh know, him come out inna House of Parliament and said Jamaica do not have the funds and they cannot take Haitian and then this and that. And now, through the World Bank, yuh hear weh it name? World Bank money. Money, yuh know. Hey, my viewers and subscribers, I believe Jamaica is going down a dangerous path. With all dem a something yah weh Andrew Holness go mix up himself inna World Bank and one bag a something. Jesus mercy, I do not know. I just do not know. Because him, Horace Chang never want it. He never want no Haitians in Jamaica. Now, the World Bank a request not only orphans now. Him seh him a go tek orphans, yeah? Now, dem a request fi dem staff fi come. So wah happen to fi wi staff? Wah happen to our staff? Yuh understand? Yuh know what? This is really too much for Jamaica, and it's a, bwoy, my viewers and subscribers, unu tell mi weh unu really think. Cause hear Horace Chang, unu hear him unuself. So unu tell mi weh unu think. Storm up the comment section. Hear this. My wisdom warriors, breaking news, breaking news. After wi think seh it was peace and safety, now a sudden destruction to Box Cover. Anthony Anderson, Anthony Anderson, the Commissioner of Police, is to be sworn in as a senator and to elevate to Minister of National Security. Unu a hear dem something yah? After wi think seh di man a resign and Fix Bailey or somebody else a go tek over, dem have it all work out, all plan. Yuh know seh Andrew Holness a elevate him cousin. Andrew Holness a mek sure seh him a elevate him cousin, yuh know. This is not right. After wi think seh dis a man yah a go lef now, dis a man yah a go resign and that's it. He is not credible. He is not credible to be no blasted senator. A weh dem get dis from? Dem hide dis a one yah from wi good, good, good. Yuh nuh can imagine Anthony Anderson a senator? Dat di man not even know him right hand from him left hand. Seriously, dis man, how can he? He's not even credible. How can he be a senator? It nuh mek no sense. My viewers and subscribers, hear this. Andrew Holness has been advancing the notion that we need a special ministry to deal with crime, and the people were hopping mad on the various social media platforms, asking then what is the purpose of the Ministry of National Security. So, my wisdom warrior, this nuh right. A Andrew Holness cousin, yuh know. Andrew Holness a elevate him cousin big time, and this a man ya is not credible. Why is he being a senator? No wonder why him gwaan like him never know weh him want to do. Him seh him a go resign, but then him nuh sure because dem have it all plan out. All, yuh see, unu, that's why unu teeth fi blasted election. Yuh see, whole a unu, whole a unu fi resign. Di people dem need fi go out and ask Andrew Holness to step down. Andrew Holness, yuh need to go, man. Yuh need to go. Because after we think seh a peace and safety, a so, a destruction yuh a bring. Destruction yuh a bring. This a man ya nuh know nothing. My viewers and subscribers, he doesn't know anything. Unu ever hear him a chat yet? When him a talk, he not even know fi answer a simple question. He is not credible. Mi cyaan believe seh this a man ya dem want fi be senator. It's all a plan. This is why yuh see dem thief fi election, and it is not right. And mi nah go stop call out di PSOJ fi this. How could you? Mi cyaan believe di PSOJ allowing all a this to happen. This a man ya nuh know nothing. Look how di man do, look, look. Unu really think seh di crime under control? This a man ya nuh fi get no upliftment. This a man ya nuh fi get no upliftment. Mi sorry. Di crime, a dem a pretend like di crime reduce. Di crime nuh reduce. He nuh do a good job. So why him a go become a senator? Dat nuh mek no sense. My wisdom warriors, unu tell mi weh unu think. Put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome, and unu big up unu nice clean self. I'm out.